هذا بندق، هي بداية حمله عم يحمل. هذا بندق بداية الحمل تبعه. مالك عارف العنكة الدنيا؟ هذا بنجوس شجر إزمير. He's called Abu Ward. It means father of the flowers. And his young son, Ibrahim. For 5 years of hellish war, this pocket of serenity has been perhaps the most amazing survivor in Aleppo. Abu Ward runs the city's last garden centre. بركتي هاي حقها مليارات الليرات. أنا مالك العالم، نحن هون الشعب العادي مالكين العالم كلياته. العالم عالمنا. But Abu Ward's world is in rebel-held Aleppo, and it's been bombed relentlessly by the Syrian regime and now the Russians. We met during a lull in the bombing earlier this year. Of the million people who lived in this part of the city, just 250,000 remain. And throughout this time, Abu Ward hasn't stopped gardening. هاي موسيقى، موسيقى بيتهوفن. الموسيقى هي تعودنا عليها، بلاها ما بنحسن. هاي نحن معتبرينها موسيقى. هاي ضربها بالبرميل، الشظية راحت، الله طالع من هون لتعيش الشجرة، ونحن بدنا نعيش غصب عنهم بكل شيء. Aleppo was one of the great cultural beauties of the world and one of the longest inhabited. Today, so much of it has been laid waste and thousands have been killed. Defiantly amid all this, Abu Ward's whole existence seems dedicated to the beauty of life. بيصير كمان هذا خضار صيف شتاء. ايش قد حقها الوحدة هيك؟ هي حقها 300. إبراهيم. This customer chooses rosemary plants. وصل لي هون على الدوار، أنا سيارتي عند الدوار ولا أجيب السيارة لهون؟ لا لا بوصل لك إياها. Rosemary not for remembrance here as much as resistance. بالنسبة لنا تجميل دوار الحلوانية بيعطي معنى للحياة، إنه الحياة مستمرة. طبعا بتعطي دافع للناس إنه مو بس خراب نحن عم نشوف، نحن كلا بنشوف عمار، يعني بنفس الوقت في خراب بس نحن عم نعمر، نحن مستمرين. Some Aleppans buy the flowers and plant them on roundabouts in the city. Small islands of vitality, and surely a comfort to those who by choice or lack of it remain in Aleppo. Because to live here is to live every day with grief. 13-year-old Ibrahim gave up school to stay close to his dad. He helps in the garden centre, but is clearly weighed down by the worries of war. معهد عمر عبد العزيز اجى اخذ زرع وما هلا مات. عجب بيجي بيشتروا بيجوا ما بيجوا اهلا وسهلا. واحيانا المشفى الفوق والمشافي كلياتها بتجي بتشتري، وجيش حر بيجوا بيشتروا. Freshly cut flowers in the middle of Aleppo's war seems too extraordinary to believe. It didn't last. In the final days of May, 6 weeks after we met, the intense bombing by the Syrian regime and Russia began again. A bomb landed near the garden centre, but Abu Ward was hit and died immediately. The nursery is closed. Nobody comes to buy flowers anymore. And this is where Abu Ward, the gardener of Aleppo, is buried, with no blooms to decorate the graves. Without his dad, Ibrahim seems lost. ايش نعمل؟ أبوك الله يرحمه، يعني من قبل ما يستشهد كنت أنت عم تشتغل معه، كان تربي إخواتك ومشان تدير بالك عليهم، صح؟ صح. يعني أنت كنت بتعرف إنه يمكن يصير هيك شيء، مو؟ مضبوط. هلا أنت إيش ناوي تعمل؟ والله ما بعرف. هلا بخليها بطرون بكرة بس ايش بقول له طلب لحالها حشيشة. In time, perhaps he will remember how his father described the cycle of life. يعني يطلع غيره ينظفه. بيساعد العالم بيروح عن نفسه. منظر الوردة ولا في أحلى منه. اللي بيشوف الوردة هي بتمتع بجمال رب العالمين اللي خلق لنا إياه، ومن ريحتها هي تنعش القلب، تنعش الروح، لأن أساس الدنيا كلياتها وردة.